Maitei rory mba'éichapa pende saludami Nelson Quintana el poeta campesino. Ha péina ko agueru peẽme tĩmarandu iporãva ha ndatopái mba'e iporãvéva alehi hag̃ua ko che kogaty mbytete guive amombe'umívo peẽme ko marandu. Ko árape aanunsia oficialmente ja oimaha ñanendive ñande libro Chokokue Sapukái. Chokokue Sapukái es el grito de un labriego omombe'úva okaragua rekove. Chokokue Sapukái oñe'ẽta sobre calendario escolar mitãnguérape g̃uarã mbo'ehaópe. Chokokue Sapukái oñe'ẽ sobre naturaleza. Chokokue Sapukáipe jatopáta homenaje a los grandes artistas. Chokokue Sapukáipe jatopáta cuento y moraleja. Chokokue Sapukái ha'e peteĩ ysyry hesakã asýva opurifikátava ñande rekove. Upévare ame'ẽ che aguyje a la institución Fondep chepytyvõ haguére ha heta tapicha chepytyvõ. Apoñy, atyryry, añembo'y ha aguatávo chemoirũ che jykeko heta mbo'ehára. Heta tapicha marangatu ndaikatumo'ãiva amombe'upa héra, péro ko lívrope oĩ héra avei chepytyvõva'ekue. Avy'a ha ame'ẽ che aguyje che korasõ mbytete guive. Ñakonstrui rehe ladrillo por ladrillo jahávo la base fundamental que es el desarrollo del ser humano que es la educación. Ha upéva jaaportávo che py'a hory porque aikuaa ha ahecha ramo hesakã ko tape yvotyty. Este día aanunsia ha ame'ẽ invitación el 26 de noviembre lanzamiento oficial de Chokokue Sapukái, local estación Tren Lechero San Lorenzo-pe. Oĩta momento artístico, oĩta heta autoridad ha heta tapicha ojykekóva kóva ko tembiapo osẽ hag̃ua. Ha upévare ame'ẽ agradecimiento ha Chokokue Sapukái aanunsiámo avei Chokokue Sapukái ñambojoapýta ha isarambíta a los cuatro vientos oguerahávo ñamombarete hag̃ua ñande cultura, ñane tavarandu iporãitéva ha upévare ame'ẽ agradecimiento che korasõ mbytete guive entero tapicha che apoya che mombaretéva che kangymi jave ikatu hag̃uáicha Chokokue Sapukái orretumba ha ko árape ha'e realidad. Aguyje che korasõ mbytete guive.